Hai bero kan halam shufiro ani tini ni ketal video tinu hangan ke ang phashok pajak ani jetha koto songni oro tangge hingke jetha songoro mai ketal chana ni bagai jotono kaisa ni borong no dikhi nuta jongoro phashok pajak mai si chalai tongkha ke awang bo chakha haipeno awang chama ro kha ang phunu malia tangge hingkan ke ang kisa phaimani leteng khata ke yang kha manai song mai chalai tongkha ambo ano karui ke yang manai ke han tongo phaini bai mai cha phaisi ti ang mai khle pan tui phaisi banani ke borok yang chalai sogoi tongkha yang go hongkang ke nana koto song tai nana jikon song joto tongbai o jagao ang nongno khoroksa khoroksa ke to phunuk malia yang go ka bazai song mamui bogoi tongman bagai boro balai no bijingja e momui bogoi tongnai ke ani jethi kusuk layo mo hongkang ke ani kaki kekino mai tubi chari tongta Dana, khala, khala, mam kayo. Boke ani sabo norok sawi no man kana jara ani regular video nai rok ngai ke bono kaham ke ni sini nai ani video rogo bini photo tai video rok ang prai no rogo bo hangkai ke ani kaka kusuni besla janang ang bono janang hin nguta ke bumung asol hangkai ke albert ni mong rekha I mo hangkai ke kaka bono mai tuk lai ma si ko kuri lai ma tuk lai uta mo asa ke shaitan je himi mane omsike miri go haipa no chirai rok mirik nai hangkai ke belai no kaham tifu Phaidi hingke nongno o ami ni sini momu kisar ui resiwano mo hangkai ke ani monai ni ami bin mung tamjan phaikra saimi ando phi o ami kala nai thu haipani keram ta गजब बेइज्जती है I phai tongai no kana roksi sini bai kesa bo hangkai ke nana koto ani dai ni bini nam gota bai koto ta jengkai ke chelani busuk khata Tao hin. Haji ngo ring was kana yo jon ni kana wa pus kana. Oi, yang phai kare. Oi halang bo bu pharo pon kana kya. Oi yang phai kare mo han di di phai yo ngam oi jon ni ta bu kare sini. Apa ke kana ka. I am sorry, Babu. nana hai kenda Việc vào gần đấy cho Tùng thì công ra Rất phải chắc hết meeting mani Mà đi à Ni, bon to yang go hangkai ke nana songmai chalai bai nai koi chalai tongo borok hangkai ke jetha songkai ke mai si chalai bai ko mo blue chumnai no jetha klayo ani borok ni no kono chengkini mai ke tal chalna bagi phailai mani ta hangkai ke yang go hangkai mai kui tongo ta yang nana songkai koi chalai ke tamjang kok salayu ke jeng kisa mai chamai ler thanga tangai hangkai ke o ke kino mai tui ma tongka bla hangkai ke ang serai pesun ko nai tongka ke jeng kisa lasang thanga jeng tang mai chalai tong kok salai tei Ke ani tini ni video omsek no ongnai jara ani tini ketal video nai tong ke ba like subscribe klanya ta pok di te jotono na han bai